Bo tabata sa ku tin un chihuahua skondí den bo telefòn Samsung? Kos serio! Bo telefòn Samsung tin un chihuahua skondí den dje! No ta wega mi ta hasiendo ku bo. Si bo tin un Samsung Galaxy, ègel tur e Samsung Galaxy nan, lo bo tin un chihuahua skondí den bo telefòn. Nunka di bo bida lo bo no por dal den dje, anto esei ta e motibu ku nunka bo no a not'é mes ke ta den bo telefòn. Pero e tei sí. E tei kla ta warda bo pa sera konosí kuné. Bo ke sa kon bo ta hañ'é? Wèl, no bai leu. Muy probablemente bo ta aki ainda pasobra bo kier sa kon bo ta topa ku e chihuahua, no ta bèrdat? Wèl, e chihuahua ta un potrèt òf picture dje kachó aki. Pero e no ta aparesé den bo gallery. Mas bien e ta skondí den un menu ku yama Diagnostic Mode. E diagnosticsnan ei no ta wòrdu publiká pa Samsung den ningun forma i lo bo no hañ'é dor di koba den e settingsnan di bo telefòn. Pero primeramente bo mester sa kon pa lansa e Diagnostic Mode aki riba bo Samsung Galaxy. Laga mi mustra bo. Pa lansa esaki, primeramente bai na e app kaminda bo ta hasi yamadanan. Einan bo ta dial strea, blòki, sero, strea, blòki. Mesora e ta hiba bo na un menu simpel ku vários opshon riba dje. Bo ta mira algu asina aki. E diferente opshonnan aki ta permití bo hasi diferente tèstnan riba bo telefòn. Por ehempel, bo ta mira red, green, blue ku ta test bo screen su abilidat pa mustra e kolornan ei. Tap awor riba red. Pa bai bek den menu, bo ta tap riba bo screen òf bo ta dal exit dos bia riba bo telefòn. Tap riba green awor. Awor tap riba blue. Awor touch ta laga bo test kon presis bo touch di bo screen ta traha. Pa bo sali for djesaki, bo mester pasa bo dede pa forma e X grandi plus e hokinan rondó dje X. Ora tur e hokinan ei bira bèrdè, e ta bai bèk den menu. Bo opshonnan por ta diferente riba bo aparato di Galaxy for di sun dimi. Ya ku Samsung a produsí masha hopi tipo di telefònnan diferente. Pero, bo ta aki pa saka for kon bo ta wak e chihuahua skondí den bo telefòn, tòg? Riba e menu bo ta mira un opshon ku yama Sensor. Bo a mir'é? Tap riba dje. Mesora bo ta nota data ta move riba bo screen. No wòri ku eseinan. E opshon aki ta pa tèst bo sensor di telefòn. Ora bo djis pasa ku bo man riba bo telefòn sin mishi kuné, e screen ta bira bèrdè momentariamente. Asina bo ta saka for ku e sensor ta traha bon. Pero, awor wak na bo man rèks ariba dje screen. Bo ta mira e palabranan Image Test? Great! Esei nos mester. Dal bo dede riba image test. Ata chihuahua ei. Bo a ye? Bolto bo screen awor pa wak si e potret ta sali normal awor. Pa sali afor, dal e exit button di bo telefon dos bia. Nos a haña e chihuahua. No tin ningun splikashon di su eksistensia. Pakiko Samsung a skonde e pek aki den kada telefòn di Samsung? Si e ta un test image, pakiko su kalidat ta asina malu? Wèl, tin preguntanan ku lo keda sin haña un kontesta pa semper, a ménos ku e kompania Samsung ta duna un splikashon. Nos yu nunka a tene dje kos aki, ami tampoko. Ta un dia mi a dal den e grasia aki ora mi tabata riba internet. Un kos ta sigur, e chihuahua ei si lo keda skondí den kada Samsung Galaxy, paso semper e tabata ei den. Esaki ta Computers Vibe. Manda un thumbs up si bo a gusta e video aki i no lubida di subscribe na e channel aki. Mi ta mira bo den e siguiente video. Ayo!